Tadzukanso ndi chikalata lero kuchoka kuja ku bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority lomwe limayang'ana zamphamvu za magetsi ngakhalenso nde kuti mafuta oyendetsera galimoto ndi zina zoterozo. Akuti iwowa akutsitsa mtengo wa mafuta indeka kugulula akutero ndekuti amagalimoto aja samaonongeso ndalama zochuluka kwambiri akamakagula mafuta awa kumadabwa kuti iso ikuyenda motani motino ndekuti akatundu akhala akutsika mtengo atsitsano kufikira ndekuti pa zingati kuchokanso pa zingati. Ndeti fotokozatu motere kuti chikalatacho ndende chimene mukuchionadi pa screen panopo chimene chocho mwina kungowerenga title yokhaya kunena kuti review of retail prices of petrol, diesel and kerosene for August 2026 akutinatu kuti kuwunikanso mitengo ndiye kuti yogulira mafuta oyendetsera galimoto a petrol, diesel ngakhalenso kerosene makamaka tunde kuti menemo mu 2026 kuti kerosene osati kerosene iya nanga ukamala nkulaso pena zimaveka mwina mwake. Komatu iwowa muchikalata chimenechi akukamba zonena kuti ngati bungwe la mera ndizoti atsitsa mtengo wa diesel. Diesel poyamba amagulitsidwa pa mtengo wa 6,306 mwayiona imeneyo pa litatu ina iliyonse imeneyo. Koma akunena kuti tsopano nde kuti ayamba kumugulitsa pa mtengo wa 5,863 kwacha. Kuchoka pa 6,306 kwacha kukafika pa 5,863 kwacha. I think amutsitsabe ndi about kaya mwina tingoyikabe close to 500 kwacha choncho. Tikhoza kumanenatu choncho. Kumathamangira mwina 500 kwacha choncho amutsitsa mtengo moteromo. Ndipo izizi ndekuti zikutanthauza 7% ndithu ya price yatsitsidwa pamenepo. Kuchoka petrol, mafuta a petrol ndizoti adzigulidwabe pa mtengo wa 5,619 kwacha pa lita ina iliyonse palibenso zosintha yayi. Iji petrol ekhayi ndesakutsika mtengo sanatsika mtengo. Diesel ndi amene watsika mtengo choka pa 6,000 akafika 5,000 koma petrol anakalibe pa 5,000 pompadza ndithu 5,619 kwacha. Kerosene ndi amene watsika ndithu kuchoka ndekuti pa 4,771 kwacha kukafika pa 4,389 kwacha. About ndekuti mwina kumathamangira chamma kaya tingamanene kuti kandi 300 kwacha kayimeneja 400 kwacha choncho kutsitsa mtengo wake motero. Ndipo imene ndi representation ya 80% kuchoka pa 4,700 kukafika pa 4,300. Ndipo takunena kuti izizi ndi zoti ziyamba kugwira ntchito ndekuti pa 1 August 2026 lomwe ndekuti ndi lero litu tsiku lake anthu akapita mapampu mwakutereko mafuta akapezatu ali pa mtengo oterewu ndithudi. Zilitu motero timafuna tidzirena kuti tisangalale nangasende kuti tidzene kuti mafuta atsika mtengo koma angotsika ndi 500 kwacha yokhatu. Chifukwa chimene ndabweretsera nkhani ineyo ndimafuna ndiyang'ane makamaka kuti izizeti takhatu kumamvabe zoti mwina shuga wakwera mtengo watsika, shuga wakwera mtengo watsika. Koma I think kwa kanthawi sitinamveko zoti katundu wina wake watsitsidwa mtengo. Akaka ndikoyamba kumva zonena kuti pakanthawi ndithu miyezi ndithu yochuluka kumamva zoti ngati boma atsitsa mtengo katundu wina wake timangomva kweza mtengo mafuta koma papa akunena kuti atsitsa mtengo mafuta si percentage yochuluka si percentage yochuluka 500 kwacha yokha. Komabe mwina we can say kunena kuti there is that movement of kusintha kwa zinthu nanga mudzilina kuti nkhondo ndi imene apangitsa mafuta akwere mtengo. Nkhondo ijekatiso ndekuti ziyi chonchi pamene kwina akusapanga stabilize chonchi foro mafuta madera ena aliwonse maiko ena aliwonse zimavuta ndithu nanga sindada amadutsa pomwe paja pa Strait of Hormuz ndino chikatsekedwa chimene chicha zimapanga affect ndekuti dziko lonse ndithu
maiko ambiri kwa basa makhala kudandaula ku Kenya kuti ku South Africa mafuta koma azathu aja nasiya kudandaula koma ife ndi kuti mafuta aja kalibe kukwera mtengo zikukhala motani ayenda anapereka zifukwa zawo kuti ayi taonjezerapo zimisonkho choka pamenepo ndizonena kuti no mafutawo tikufunanso zoti gen transport kwanyamulira zimaononga ndalama zambiri chani kweza mafuta mtengo chani anakweza mafuta panopa akuyenera atsitsa ndi 500 kwacha koma a diesel okha ndithudi ifetu expectation yathu ndiyonena kuti no pamene ndi kuti mafuta anakwezedwa mtengo chonchi azipitira kupezeka ma filling station mu fana zona chapakati apa kunena kuti no ma filling station ena akanayamba kuuma chakuliwonde ko side yakumeneko ndingoti ma filling station anayamba kuuma mmadera ena ake kunena kuti no mafuta ndi kuti sakupezekamo komano I think zapangidwa control panopa anthu ndizonena kuti no akutha kupeza mafuta tingonena kuti beta azikhala expensive koma akupezeka azidula koma azipezeka kusiyana kunena kuti no tili ndi mafuta ochipa koma osapezeka so mafuta onse pita filling station osapeza so mafuta I think si magwira imeneyo so we can say kunena kuti no zikuyenda motere ndifuna no ndikambe tonse tili ndikakhalidwe kena kake no anthufe kunena kuti no timangoyang'ana zinthu zikapoyira basi ndikumayankhula zambirimbiri zikapanga stabilize timayiwala magezi tinakhala kuwankhani za mafuta mafuta asowa mafuta yani mafuta kusowa chani kodi mafuta banga chani ameneyo ndunayo oyang'anira za mafuta abwera azayankhule majini matanga azayankhule zambirimbiri zomwe zinkayankhulidwa time cha mafuta kusowa panopa mafuta pakati apa anayamba kupezeka ndi kunali wina aliyense kuyiwaliratu zonena kuti kunalinso nkhani no nthawi ina yake mafuta amasowa ayi ndithu aliyense kuyiwaliratu opandapo kubwera kusayankhula zonoti koma mwamba kona zonoti mafuta akupezeka zikuoneka kuti nukhangatitu zikuyendatu kokutwe tizikhalanso mwina pasi ndikumayankhula zonena kuti kumbali ya mafuta these guys I think they have tried mbali ya chakudya fanzi kupezeka ndi chakudya panopa sivuto sonoti ngamakhale pasi ndikumaita kulira chakudya kudzabwera apa ndi kuti no mafuta so nawonso zikuoneka kuti no AI akupanga stabilize ndithu osati kuti athana ndi mavuto okhaso anachita kunena kuti mavuto amafuta sitinathane nawo tili ndi kuti ndi mtunda kuti tizathana ndi mavuto amenewo komano nkhani zonena kuti mafuta akupezeka papampo leroli ndizonena kuti bora nkoni zimene zimafunikira ndi zimene zizi ndithu de zichakakamba pita muthalika koma muza Tony Blair huja tinaulutsa nkhani imene kunena kuti no tili ndi matagero onena kuno tiyang'ane food fuel fertilizer and forex kuti tiyang'ane chakudya mafuta oyendesa galimoto fertilizer komanso ndalama zakunja takuti tingathe kuona zonena kuti no chakudyacho I think magayizi ayesesa kupanga stabilize kunena kuti at least magayizi ndi chakudya kuchoka pamenepo ndiye kuti no fuel mafuta oyendesera galimoto ndizipenso tikunenazi malaini sakumakhalanso ngati mene analili muja fo makhaji laini likumati ochoka kukafika kaya kuti kumaita kusokoneza even traffic flow ya magalimoto ija kumasokonezeka magalimoto kumakanika kudusa muno fonse wonse ndi kuti kwadzadza magalimoto amene akufuna akathire mafuta I think imene ija ndi kuti no yapangidwanso ngati solved mwanjira ina yake akwanisabe kuzipanga stabilize ngakhalebe ndi mwa short term tikuyembekezerabe kuti long term kuti apanga motani kuti bwina mwake ndekuti tizathe kudzanena goodbye kunkhani zona kuti mafuta akusowa so we can say kunena kuti no now they are hunting mwina for forex komanso fertilizer Dzombe I think chaposa chida pompa ndikupatsanso nkhani yokhudzana ndi chifactory cha Napoleon Dzombe kuti zina zake zomwe zichitika kumeneko akangamba kupanga fertilizer mwina tikhoza kunenaso tizi pabwino ndekuti tidzidzayang'ana no tsopano ndekuti tu forex ndalama zakunja kodi tingazipeze motani kuti tipange stabilize zimenezi komano nkhani yake rundi imeneyo akuti atsitsa mafuta kaya muiona bwanji change imene kutsika kumeneko ndikuonena kuti ino mungakuonena kuti kutsika kwa mafuta atsitsapo apa kapena mwina mukuzona mosiyana komano ya 500 kwacha ndithu atsitsa ndi 500 kwacha akuti